tumlamba mikap thoklasi ayukki likla nanglusi korogi mangalso phanglusi leirang laktasu jiloksi nungshi nungshide khangda saktam phangnusu yenge thamoigi mami tabra haiba hangdoktuna nungshigi mami leisa mahakna kari kairubanano mabu hatnanaba hotnariba mayam ase magi punsina bikhamnakhibaga makhoida kari kanaba pharibra tasingnama deman amagi thamoidagi miyoibana madi miyoibagi thamoi olakle adubu miyoiba aikhoidi nongma nongmagi olakli hingchaba hingchabi ahing adu haukhiduna lakle mathangi numit mathangi ayo loya mana mapadagi yaifa thongni niramduna thoklakhibani hana konung maikei pangda leichil gi sangai tamna panglakhibani thengnei lambida tanuso tanu khamduna kauri tapna loya kadomda chatoino konungda chatloidra chatkani adubo konungdagi hena luba mafam amada hana ai chatkani konungdagi hena luba mafam haidi karamano lei mafam ama mafam aduda ai chatpa phangkhiba natraga khongtha ngamkhidaba yai adubo mafamdo aigi thawaini thawaigi lefamni adadi ai hana chatlamlage koubru chatpadi putna chatsiko Faurakla male tanugi thamoida nungshigi mami taba uri mayek sengfatrabaso nungai tabai maithong uba fangle chatkre mafam ado thadoktuna chatningda mane hena nungshirurabaso atopa lamdamgi miyoini haiduna inthoraka pakhatpani adunaso yariba makhai losanjabani uhandanaba chingnakidanaba kanana loya so nupani majaibe magi ingit phaba ngamlebani karigisu ngamlamloi tanugi ingit phaba adubo khangsinada usinada laikibana phai khankraba mahakto mitpangna tangbo oikre singnasu bangbo oikre loya su yausilakpada leichil su leirami loya tapna thausinduna kana ngairamino sagol waikiba sagol purakpa ngaiba chatoisedi nungdangla hauchikla numidang wairam oiraklaba kanda chatkadabani hauji konung karukhini kanana waikrino sagolde minani ado machaibe mana aisi yause hai hore lakani kege nang lakpa yaroi asokapani yarodi kamaina tawgani ibong chumna haiban alamde yathangni piramba majaibe ma masangam jabra handakse punbai nungaide karisu khangjadabi icham chamjabi mi amagiso phattaba wakhal machet ama phawba khangba haitabi ase uraga ingna noi karamna so hairuni majaibe mana mabu nungsi haiduna so adugi su mathakta konungda ining thaumakna luchingbo magi mamang nupa oigeni haina lakthokre Kanjilamoy mahagdi karino luhongba karino punsi leipun thengkhrani ibong konung karuro karadabani fasana lehoro nanakta lengdana leiduna nangbu sangbusu ngamdre hairamduna aroibo oina haifet noklamlaga hankre leichil tapna soli ibong nangi nungsibi kyaso aina hapa ngamloi daure mahanaso ai bunungsi hairakpaso ai yaba ngamloi kana amata aina sokhanbasu pamde linsu sinaba jaisu teknaba ai machai bungogi taloi oirake sizamin thoso fanglake nanthakiba male mitlu ani ki karaktagi tangna mamal leiraba pirang ani kha
Leimaida takida pirang ani adubo kana amagi makhutna yaki. Kari wakhalna mangduna sagolgi khonjel darudriba. Leplamle nupa ado magi khanba pakhang ado. Pirang ado pamujay khanna leimaida tahankiba oira male mahaki khubak nungda. Leichil mapi fatay thoklaga lakibay khonjelga amata tahawdre. Kari kapino. Pirang se mamanyamba posakni. Minuk tagiso mani hena mamalay. Kaygino khangbra. Minuk madi aina thamoy soklaba matamda nukduna leba ngambra. Ngamloy. Adubo nangna thamoy pena harawrakpa matamda pirang madi adumuk saruk yabani. Madi adumuk sinthabani. Maram aduna atangbu posak ase tuwina tahan gano tungsilo. Haying masigi kanabaso lakpa tamba ngambra. Leichil mamit ado ingangang nupa aduda yingkhalai. Mityeng ado yawki. Chak ni yingba mityeng ama. Nang chalo. Horel lawba lao. Wa makha ama tanadringay maningdagi memchana. Ibungo. Nangla. Ichagi thawaibo kalakhiba misak ado. Mani ma. Napaso nga phaba chatki. Kanade. Imaga wari sasi changlo imungda. Nangbu thabakka leibro. Leideda ima. Adudi yamna phare. Imana ne chak chara amata bijaningmani. Imaga charasi ngasidi. Kari kai. Luching leining lure. Leichilgi managtada. Hoi yai ima. Leichil na lambi de chatpa mi khudingma kausilaga bijaro chakto. Sau langlamlaga changkhibani hutleiduna. Memchana yamna sawbani ase. Nongan bade numitaba phawba isawda langmani. Luching sunu e. Memchana manungdu pusilaklaga changlakpani animang ado. Somdana nganthoyna Leichilga tinabi nganthoy adubo thina ngangli. He thoy. Nang aina haiba yararoi. Aiga minglen manaradi aigi lamchat khaigaso kharamano. Thoyna chengan thoy. Koloi minglen manai haidunabo karamna lamchat managani. Koloi minglen honglo harso hongge. Adubo Leichilgi phatanaba magi paputuk pusin tawbadi aigi dungdusu ngamloi. Pare, nangna ngamloi hairabanina ngasidagi nang aiga minglen manana kauba yararoi. Natrabadi nangi ima ipasu kaya pharoi ko. Thoido saurab lehau hongjare. Imana kaubiba lehau se hongjare. Phattabi hu chenmi nanga mingmana janingde. Hairamlaga nganthoide lauge tawramba sangom ado thamnamduna chatkhe. Nganthoi lauhawi. Sangom asimadi pukhodana. Lauribado tada chatkhe. Mafam ado thadoklam. Nganthoina khangloidrado. Mama ibe mana chak ising loisinduna pulap chanaba taunari. Luchingbo fi amana nana tharaba famfam amada ningsin handuna ningthizana phamhalledo. Leichil so phamadi phamle. Memchana wahang hangbaso horakle. Ibungo nangbo kadai waideino. Aduga nangi minglena kari kauba. Ima aise thangnaba khol asidaini. Minglena luching koloije. Haima onthokna su phajakreda ichagi minglense. Chasilo nga se habla ura. Haiduna bizare. Horen su chatkadaba laibana luching haludre. Leichil mama da tapna hairami. Ima ai horen machaibe mahoiga koubru chingdol kaba yaurugani. As nang sidi yaururunudana. Hairambana ti ima yathangni tawramliba. Memcha ngakpasu faurure mikup adumadi. Majaibe mana yathang tawramme haiba adudadi luchingdo onsilaktuna. Ibungo adudi nachanase kupna senara uko. Senadoine ima. Leichil karim khumlamda gam thokre.
Luching masu mong hada thoklai. Karim na basu yamna haikhe pakhang ado. Luching na handak marak asina bombaga pahibaga da tauraga lairaba. Kari benda ba lairage ne. Nanay dasu takpi ba yaroidra. Leichil pairap. Lay, benda ba lay. Nang na ay ginagda naksalai kay bende. Nang na labna ifamde laikraga ben mapoi. Khazikti nungay rude. Nungay tabaso paurabani nupa ado. Ay na nanggi kari tawkrage. Kari amuk tawduna nang mo benhandoy no. Ngasina aikoy nigi aroiba thengnabaso aysi. Haying kawwa nungjadagi nanggi saktam aingonda amuk hana ulaklano. Nang machaybe magi mapuroiba oigadawribani. Aduga aina konunggi siza. Kalakpa faudabra. Luhong base karino haiba fauba ningthina khangdabana khangjilude mahakti. Oirasu nangaleminani. Aingonda karamba matik magun yauge. Aduga luhong base phagi nate. Amukbu hongkraba. Kundo leirangna thauri oi kikraba. Khongfam lurabani. Luhong ba haibasigi wan tho khangbra. Aisu yamna khangde. Adubu aina khangba kharado ai haige. Lu haibadi kok haibani. Hongba haibadi anauba punsi amada hongba. Luhongba hairadi aina hana torambado thadokduna anauba punsi ama lambi ama amuk nangna chatpa aduni. Maduda nangi khong nama oidawriba misak ado nangi loinabini. Nangna matam pumbada loinagadawriba. Ado machaybe ma langleni. Kana uda hawki male mitlu anida birangso. Nupa ado hawjiksu nungshiba phawrurabra. Tapna laithoklaga hairi. Aduga aigina machaybungo hiyay khomba. Aroibagi hiyay khomba haiba wai asi haina bahotnabada khonjen khara nikhi male. Luchingsu munna khanglaklabada ai hongloina. Ining thawda pamde haina wakatkani. Ai kana so hongloi. Nambre yingsi. Nangsu hongbe yaroi. Wahai asi manadi takli mayek sengna nupa asina nupi asibo nungshiri. Wafam masida yenglakiba leichilgi miingso angakpani. Nuglure nofetongnaso khumlui. Nangna aigi kana oidana aina sisa oikibada khamdoriba. Taningde luching. Taninge idi. Nangna luhongde yadi hairagana aigongse. Pirakhibani makot ado. Pirakliba makot adoda leichil munna yengduna luchingda amu yengkhalae. Nangsu khangjaw. Jaina singse amamamta aidi wari khangmada. Makhatana khangbasu pamdre. Somda gonungdani. Majaybe mana koubru chingdolgi chatfam kari kara loina takli. Atay aduso munna tay. Adu pumnamak takpa ado loisalakpada langlena. Hauren numit yung mamatam ase. Lantaraklaba matamda loina thoklaktuna sigi lambel asida thengnasi. Aduga punna koubru pangnasi. Hoy majaybe ma. Haiduna mayamna khumlakhibani. Hiyay khomba konungdagi sagol ama tongnuna leichil hoy tabna lai. Thoklakhiba kuire aduna yawbu yawsilaklabani. Luching u thambal heknaba chatkhiba takja adudani hiyayna yawsilakpa. Hiyayna leichil kaidawriba nangdi mafam asida dathanata. Yambo mi amaga laklambani. Misak adudi u thambal hekluni chatkhi. Aikoi bema hana hongdrini mabung ai hana hongda yadre. Nang kay khali. Luching su uki laptak aduna so baisilakibani. Leichil na khongkre. Yambungi siza oibada ay yarage. Yambo
Adubo matam khara aibu ining tamna hinghalo. Yamung hiyai kanna noktuna adunidana aingonda singnaba kanaroiba. Maningdagi laurakpani khonjel amana leichil sana kana amagisu siza oiroi kana amagisu loinabi oiroi madi ai khaktagini aigi thawaini. Hiyai so maning handuna yengthorei leichil su yenglakpani luching leplambado ure. Leichil di mihul ado kanna fatabiyada chokhalai. Nupa asida abu kari tawbikini khanbanani. Adugi mahod tayonabada oktaba majaibungonina. Gaide loina jaw. Aina hongjiba fawba punjakho. Adubo leichilgi masadi soklambe yaroi. Natradi nangbu aina. Kangjaibungda nanga lekha takibado kanano kaurabra. Kaurabadi amuk ningsinghange. Hiyai fan chong tharaklaga nakanda yepliba thangsang satke taurui. Leichilgi monmon lauraba inglaba piklaba makhut aduna hiyai gi thangsang satke hotnariba makhut adubo tapaisili. Ahan basuni leichil ni hiyai bo thenglakhiba. Momo noktuna makhut ado thang adudagi thadokre. Leichil tapna ahanba asoibani khanna ngakpiro yambo. Leichilgi mai yengduna ahanba asoibani khanduna ngakpirabani. Adubu matung tabadadi ngakpa ngamloi. Luching thawa sade leichilna tapna pakhalap. Yambo yamung hanbiro. Ipa ining thau amadi imalai merimbida aina yare haiba waise tambiruro. Kari tawrakani khanduna haikibani wakhaldagi khamlasu thamoina. Hiyai tapna sagolda kakhiduna adudi yambung amo chalokhige. Aikhoina hana honglasi. Ipu machauga tawduna afaba numit ama yengluge. Hairamduna mafam adudagi thawkhre. Luchingna nang luhongba yaroi haisini. Mari tawnuba aina honglaga kaidawrage. Nang sukonungda leiba yai. Adumdi unagadawridana. Luching leichilgi khodang ta pairaklaga unarasu nangi khodang paibadi phanggadra. Leichil tapna satli. Ai imanabi ama unaruge. Leige so leiramo. Haiduna gam chatkhe. Hiyai somda sagol thawduna lakpada thengnari nupi ado thengnaninda. Sagol lambi thatuna khamlakpani. Amukta ngaibi khoyambo. Hiyai so khami. Kaino? Aibu unaningdabra. Aigi nakta karigi lakte. Haiduna sagol manak napna. Sagol aduda makhut ado thamduna leplaki. Nganthoi. Ai luhunggadawre. Ngakpra. Nganthoi ngakna. Kanaga. Aduga nang aduna tawba yaroye. Karigi yaroi. Ai leichil sanaga honggadawri. Yamunga aiga mari amata lainakhidabra. Lainarasu aron mamari khanglaba. Lambi thadose. Yambo ngaikhomi. Hiyai nganthoi makhong aduna laktana kauramlaga sagol adu thawkhre. Hene singkhre nupi aduda. Konunggi siza phawba oiroi hairamba nangna ngasi luhongbada yaraba. Adudi aina tawrakpa ado yengwana. Matam maso hawkhibana thoklakle. Thengnasi hainakhiba lambel aduda loina supullare. Leichilga luchinggasu sagol amatada tonglare. Majaibe mana. Adudi aigi tung ina thawbirao. Hairamlaga mangthai. Loyaso luching hoigi maningda tapna ine. Nungaiba nate. Leichilna kana amaga sagol amatada tongkhibado. Masu chaklibani. Amagi mechak amana ubida. Lehelibani tanu maso. Loyagi maningda inajay. Pullure. Toinasu loinarure handak ase khara. Asum lakpana numidang wairam oisinkhe. Yang suthorokpana yosilakle koubru chingdol. Sagol sing thamlam
amuk karakadoribani tinthada kabasu hawi luchingna sana wagadra kaba hanjin hanjin kadana tala abani loya mamang kakhala aga sana warasu aingonda hairo ko hoi tanu tapna leichil da naksalaktuna leichil nang la ise kaigino nang di achambani asok apan yawrabadi karam dawni kari mata tawri ado ekinong haigi nang yagadra kari wano aikoise marup oirasi wafam ado haiba loibaga haife noksilai amaduso hoi aisu mi kya tinade ngasidai aikoini loinarasi amagi awaba amada hainasi asum karakpana numit maso mayumna changkre numit ki mangal machet ama fawbaso fangdre amamba ngakta ngaire maikei khudingma luchingga loyagana leichilbu senabadi lepte senari chingdol ado yobadi ngamda mayai khara henkalakpada mayam ado wanaraduna thengkhang pothari chanabaso puraklibani leichilso tanuga ukha amada pulak famine nupa ani duso fami nakna yamna nakna loyana leichil chasalo leichil tapna mana purakpa chakyom ado hangdoktuna chanaba tawri adubu laibak thibani mathaktagi usa kanba ama taraktuna leichilgi chanaba sing ado loina manghanbiri tanuna as aiga charase wangangda thabangna utpabu nupani hai luching changsilaktuna magi chakyomdo pirai si charo eidi chaningre adumna tawno adum chaw ai chadrasu yai nangdi chaw yauri amana amagidama wabibagi ihul ama nungshiribra amana amabo adudi koithokna nungsinaribra ani ado luchingna nang chaw nangdi pangal solakani aidi chararoi se alam yam kalena nang adum domin chaw loya so yenglibani ani adugi mataw luching makhut aduna lauraga leichil de ilei se chaw chada yaroi leichil so nakan oirom leiraga kaino aikoini gi marise mina yam naknaba mankhini ilao haide pirose chaningdraga chalo hairaga taplo hore luching so nofet yenglaga handorai yauri mafam asida leichil gi achengba tanja yengba kaya mabu manghaningba kaya aduso marufukna asumna chanaringai matamasidani karigumba miyoi kanglup ama punna lakpagum khongthang makhol chatpagi khonjel tarakpa mayam ado thangsang satna hogonari leichil so ten ado sem sakre mani chingnaba ado makni sasing ado makhoi tamna paisilai demanga makhoiga gilan koubru asida ahanbo oikre luching ngakna matau karamna koubruda aikoidi koubruda leiba yade leisu leide thanil natra luching changsilaktuna thanil kaino noi koubruda keleuramino chatkro yamduna chatkro mafam asida laise micham khaknate hantar yaure haiba noi khangdi luching aikoigi romda lero hantar duni hadam hotnariba makhoi lakani khangbai laibani mafam asida aikoi loi dumkhradi mising yamdi taradi lehore lao kanana paubire ino lei kidaurage mihoibagi maraktaso aikoi michang hairam laga paisinkhre asum lantheng narakpana maitai lanmi kaya sire deman sibadi masing yamde tanu sauna lanmi sa mathabakta hani yungo aduga laibakta leichil so jingchep maya da leplega ten ado jingthok lapna thaduna hatli tanu so aduni loya ama panaringai thanil jongsilakpani tanuna prop jangsin khraga paisilakliba thanilbo thang aduna yalaga loya gi makho tapai tanuna mitmai singo nang mangkhiba yaba nate
Somda tenje lauthoknaba hotnaringai kana mana udringai leichil masamak phawba khangjahaude wangkhraba chingchepni leichilgi mathabakta makhut amana laktana inkhiba lauba sungam hauda wangkhraba koubrugi chingchep adudagi takhre mabu inthakhiba misak ado uhauda kanano haiba khanghauda leichil mahaki aroibo oiradra achamba chingdol nate koubru chingdolni